Logi phai bole to nwng bono hamjaknani phai kana bole. Hamjakya khai logi de phai ba. Hamjaknai de phai sani, mane nai ta khe ta lasi di. Si norok je samung khlai to, norok khlaina phai to. Hamjakya. Sai da man nwng kwrwini bihik tongo ne. Age o to saimaya, ang beno siwi nai kwcharo kok saya ta. Hwnkhe tabuk phainani swkang sai de mansa. Phainani swkang to boni bwrwi tongo, ta siwo, taphano bo baire thanai je, ang bo to baire thanai. Bini bwrwi tabuk pregnant hinwi sai de mansa. Sajak boni bwrwi. To phano bo bai phaibai kha. Ha? Hey, that's my place! That's my place! Come, come, come. Sit somewhere else. Come here, come here. Oi, shh. Khumulwng tamo Debbarma, Jamatia, Reang, Tripura. Tripura sing. Para boro? Potisori. Khumulwng ga PO. Nini boyos khe? 17? Tamoni bagwi ma phaikha nwng? 17 bosor se wngkha. Koi tarik phaiba nwng? Koi tarik phai? 20 tarik o? Sabai phai? Sabai phai? Ha? Kosom khe sabsa? Kosom khe bwrwi se chwla? Bini aswk bumung tamo? Mung kwrwi. Bumung se mung kwrwi khe bai khe bai. Mung se kwrwi khe bai khe bai ba. Bwrwi o sai bumung kwrwi. Aha. Oto nang nini mung kwrwi kosom kosom ni bono bono. Kosom. Kono para o kosom hinwi. Nini sak kosom da? Hai, kaisa bo kosom, kaisa bo mung kwrwi phung kha, bo name sa unique. Chal, kosom bo, boi to borok sak kosom no, kosom no. Mung se kwrwi khe to bo alada se thangsu. Mung 17 years siko. Nono mung kwrwi do, kosom le tamni saiti phaikha? Tamni bagwi norok ma phailaimani? Mane, bo baire thanai phuru khe, ang bo baire thanai khe bo. Baire phainani nwng 17 bosor se, 18 bosor se kha, baire phainani. Pori to. Pori liya. Nini baba tamo khai? Nini ama khe? Mung kwrwi khe tamo khaisa? Ama bo kun khlai, baba bo kun khlai, mung kwrwi bo kun khlai, nwng bahai mung kwrwi logi phaisla? Mane, bo bai phaiphano, bo bai ta tongya. Phano ang bo ani ang, mane, sinijak borok tongo ta, first time no bini mama. Khe bo ang bai tongo nai ni sao ya. Abo? Kosomni bini mama. Mung kwrwini bini mama? Samsung bini mama khe? Tamo bini khe? Bini mama ni le? Bini mama ni bini khe. Hwnkhe oro phaimani khe bai khe kak thang khe no? Mane age ono sajak ta bo mas kaisa tongo, bo nogo thanai hwnwi. Hwnkhe nono tuna phai hai da? Nono thanai hwnwi kha. Mane boni mama khe ano kam naituk rwnai hinwi nai. Sabta hwnkhe mane kam manjak no. Kam to manjak no buji khe ba nwng 18 bosor se kaya kheno hwnkhe samung khainai ba. Ta bwskangni mas phai tongkhe 18 wngwi ba. Aadhaar card no? Aadhaar card? Hwnkhe bai khe samani nini 18 bosor kanai hinwi. Kuno ID card dong? Nini Aadhaar card kwrwi? O bwrwi khe sabo sa nini Aadhaar card ni boyos kom kwrwi nang khainai. Bo bwrwi sao na sa a bwrwi. Nini Aadhaar card nung sa nini boyos rok hinai. Aadhaar card le buro tabo? Bwrwi nogo. Bo nogo? Para o? Khari de phai. Khari phai o. Sabo kosom ni logi o. Tokon nogo sajak ta. Ang sajak phaio. Sokai jak ka manjak khe. Kosom ni logi phai man ta. Photo bo tisa kotorma khe nukla nono. Nwng kosom bai sinilai bwswk balok kha? 1 year. Phone o mama? Phone bai sinilai kha, malai kha. 1 year wngkha bole to nwng 16 year ni simi bo malai kha. Tokhono mane kok kwcharo kok phiya ta hwnkhe bo. Mane bo khe nono tamoni sai tubui kha sakani hamjakma wng tubui phai. Nwng bai kaijaknai hinwi wansuk sai tubui phai, wngkhai? Kaijaknai hinwi saya bo, tei nogo thanai hinwi saka. Hwnkhe bo nwng tamoni bagwi kharwi phai nango bini logi o? Ang nogo to sai phaiya, ang khai hai bini logi phai. Bini logi phai bole to nwng bono hamjaknani phai khna bole. Hamjakya khai logi phai ba. Hamjakgwi de phai sadi, mane nai ta khiri ta lasidi. Si norok je samung khai to, to norok khaina phai to. Hamjakya. Sai da man mung kwrwini bihik tongo ne. Age o to saimaya, haiphano siwi nai kwcharo kok saya ta. Hwnkhe tabuk phainani swkang sai da mansa. Phaina swkang to boni bwrwi tongo, hinwi siwo, tamo bo baire thanai de, hinwi swngkha. Ang bo to baire thanai. Bini bwrwi tabuk pregnant hinwi sai da mansa. Sajak bini bwrwi. To phano bo bai phai phaikha. Ha? Bo to bwswk mas hwnkhe nogo thang phainai, ang bo bai phaiphano to bono bo bai thangya de. Age bo bono hamjakya to tongna bole. Hamjakna ta hamjakya. 16 bosor simi no hamjakya to kok sai khari phaikha na bole tabuk no. Hamjakya wngwi ta khari phailaikha. Mane tabuk to hamjaklaino khari phaimani. Eh, abono sao tamo nai khe bai khe hamjakya sabo no. Hamjakna ta hamjakya tabuk swkango ta hamjago siya to. Chwla sai tongma sa, chwla sai tongma sa. Bwrwi mang mani. Bwrwi mang mani tang. Nini abo sai tongma. Mane ani life, boni bagwi ani life nosto wngmani, bo boni ama borok no haini sao. Bo to tai nogo ma biya. Nini samani chaya. Hamjakle hamjakya bon sa, hamjakya bon sa, khari bo phaio hamjakya bo. Nwng raji wngya sa bo no tu ni ang tam sa. Ani siwo ta, ang bo kam khaini ke bo ang khe ta. Haiya. Hai nwng borok kaisa buini bwrwi tongo, nwng bono haini yago mui, yago mui soi tongo khe buji kha. Chal norokni story ni tong ekhe thana muchungya. Ekhe thana muchungya kun lak kwrwi. Tam khlainai nwng tabuk muchung. Nini mane aswk da? Thik tongo, tabuk no tei phaijakya da. Bo jaga dok dok na bono? Unnaswara. Unnaswara. Ahar sabai tong tongmani? Abo Assam ni bwrwi masa tongo. Abo bwrwi khe bono narwk tongo. Assam ni? O chwla rok. Abo Assam ni o Muslim rok tongmani song. Abo rok ya ta, rok ya ta, rok ya ta. Muslim rok ni song. Uda mung kwrwi. Bo kosom ya, bro, bhai, bro, bo kosom ya, bro. Bumung se mung kwrwi kra ko. Ni bung tamo mung kwrwi. Ya bo ta khe rok phirok thana ko siwa. Bo to age no nogo thanai to ano sajak. Nano khe aro khibi klang sinai. Mane ang to iro no tangnai, iro no tongnai. Bahai tongnai se nwng 18 bosor se kha. Nini baba song khe tamo hwnkhe tamo. Nini baba song tamo hwnkhe. Baba song tamo hwnkhe ang to sajak, ang kam manjak, kam tangnai. Nwng kam manjak, kam tangnai hinwi sajak. Mwnai nwng tiksa bwskang asol de. Tamo samung khlainai uansukjak bo nang? Tamo kam manjak sa? Mane backpacking khaijaknai mama dawi rijak ta. Mama? Abhi ye mama kaun hai? Bono mung kwrwi mama wngna le? Bini bumung tamo? Bini bumung to maya. Wow. Number de thao. Number de thao. Abhi mama kaun hai, norok sisini? Chwngno saini. Chwng just thangni ya chwng. Nini original bumung de kuno? Tamo original bumung sa jana ano. Nini original bumung tamo? Subarani. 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 Para English nickname so. Murasing. Ang khe buini ang puklo wng swngo bai sini. Puklo hinkhe no sini. Abo tini para simi sini na bole. Norokni police complaint rok rijak na bole. Rijak, rijak. Bo police ni amo, Sipahijola da? Borok Sipahijola kwlai bwla sa. Sipahijola da kwlai? Borok Sipahijola, Sipahijola, Sipahijola kwlai. Sipahijola district. Sipahijola Tripura. Mung kwrwi Tripura bo 20 bosor sikho. Mung kwrwi bo 20 bosor sikho. Nwng bo 16 17 bosor sikho. Bwswk jora porikha nwng nai? Class 9. Tang norokni upore case rijak kha nwng saida mansa? Nokni borok sao. Gani, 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 gani case kaisa aro khe. Borok tamo khaina sakhe no. Ani belai ang norokno mana khlaiya, ba kunu hwnna muchungya, tang norok phaikha. Bai norok tabuk thanani. Nwng thanani buto nwng saichung thangwi maya, flight o nwng saichung thangwi maya. Tabuk chwng bo norokno romwi tonwi maya, khawi maya. Chini thani authority kwrwi chwng kebo romwi nangnani khawi tonnani. Tobo hwnkhe nini uansukmung nwng saimana nangmani je puila o phainani swkang. Je o mung kwrwini bini bihik se tong tongo. 9 masni bo pregnant. Barani simi tongkha. Bwswk kosto wngwi tongkha bini bihik, nwngbo kaisa bwrwi borok le. To nini to boyes kaya kho do, uansukmung phano aswk rok joto sogwi mani ang khna. Tobo hwnkhe tabuk nwng uansugwi naidi. Kaisa bwrwi borok pregnant wngwi bwsai bono yakar kwlang abo bwswk bipod o tong tong. Same thing, jodi nini logi bo mung kwrwi khlai khe nwng tamo khlainai? Nono tini satung khlai kwlang bo nono Bangalore yakar kwlang thangkha hwnkhe nwng tamo khlainai? Uansugwi da nai. Bo jeswk phano promise khlaikha, jeswk phano sakha, ang nwng bai tongnai, nwng bai khlainai hinwi. Bosor kaisani pore bini bwkha, bini bwkha hamjakma kwmai thangwi mano. Aphuru khe tamo khlainai? Tabuk to norok to boyes bwkha to odila no kho. Haiba, to phano hwnkhe nwng tabuk bumtwi khe uansukwi phaikha, amo to ang saimanya, ang sana bo thangliya. But discuss bo khlaina thangliya chwng tabuk. Tobo hwnkhe kaisa borokni life bo onek jwngjal phaikha, bole to bini bihik je tongnai, sakuplung tongmani, boni life onek jwngjal phai phaikha. So, o jwngjal no nwng kha da khairok kha, khairok ya sa? Khairogo. Khairok kha? Mamo khe khairok kha sa? Ang khe bo bai mane kok salaiya ta, hwnkhe. Kok salaiya to phainani swkang to nwng khairok liya na bwla sa? Nwng phaina swkang saimano bwle bo pregnant hinwi? Bo to phano thanai hinwi to sao, nokni borok bai, boni mobile bo, mane, Guwahati o phai phano kwmai paikha, hwnkhe bo nokni borok bai kok sanai. Kubui kubui no kwma na sokha to phal? Kubui no. Bo jaga kwma? Guwahati ni bo jaga train o da kwma, lama o da kwma, bus stand o da kwma, hotel da kwma? Bo asugwi tongkho, bo jani kwma da kwma. Kubui kubui no sana phalai de phai sari. Nwng saimano. Bo sajak tamo. Rang khopor mankha norok phaina bagwi. Bo phuru mankha saimaya, ani to ang ani nokni twi phaikha. Khogwi twi phaikha. Mane, ani nogo rang tongo, mane, age no ama rang rwmani ta, 3000, hwnkhe 3000 no ang. 3000 bai nwng Bangalore phainani phaikha? Mane, tai rang to boro. Bwswk rang twi khe phai bro? Phai bro bwswk rang tongkha? Ama rang rwmani 3000 tongo, hwnkhe 3500. Mane tei 500 to ani extra ni yago no tongo. Hwnkhe bo rang haino sao 7000 hai tu. 7000, 7000, 4000, 3000 ni yago. 10,000 bai norok khoroknwi Bangalore phainani rwna kwlaikha. Saijaman Bangalore hatai bwswk sal, saijaman khwnale tabuk. Kosto bang kha train o phai bro. Kosto to wngya. Mairok masa kaham khe. Nwng kwrwi rok maya khlai twi kha si bwle. Maya khaimani ya, to phano mane train kaham mankhe ta hwnkhe. Train se hamthar si o. Do akon do train do kaham no phaio bo to nini samai phaikha. Tamo mung kwrwi phaiya to. Tam sini bukur bai sari mun. Kosom nari bukur ringnai na mung kwrwi da ringnai sari. Mung kwrwi hima rongnai ta. Mung kwrwi hingkha khe bui bagwi samana mung se kwrwi hingkla. Hai, tei ani mung no tong bini nickname rok. Kosom ni bade, mung kwrwi ni bade. Kosom na, kosom na. Tongna bo aswk sai, sai ya. Bo nwng bai puila contact borok no bo nono sai de bo kaijak rok nai. Hwnkhe ulo saimanmani pore hwnkhe? Tophan khar phaikha bwla se nwng. Kok se saliya, saimanmani pore top se nwng kharwi phaio. Bini bihik no khe nwng khas kharwi liya norok. Bwswk bipod o tong tong norok nukha bwle video rok nukha. Uansugwi naidi nwng bini jaga o wngkha khe bumtwi ma tongkha. Nini ama song no tam sao tabuk. Nini ama song tam sao. Ang to kunu phano saya. Nini ama kok do sao kha. Tini phaio to kok sajak ang. Khanani simi sao, khanani to sajak. Nokni borok to siya. Mane nwng mung kwrwi bai phaio siya. Te saya na ke bo bagi sini na. News channel o nukya da? News channel nuk khana da bini bumung, bini bumung to kwrwi ble aro. Mung kwrwi na. Mung kwrwi khari thang simi sable. Bini kono photo ang bo photo gwnang khe thumbnail o nuk ting ble bono. Boni photo rok kwrwi. Bini kwrwi mung kwrwi photo sung sung. Da. Tang sao mung kwrwi phai tong na sa. Sao phai tong bo khe. Rang kwrwi cab book khai ga, ang pay khaini khe. Cab de book khlai ga, already cab de kasa ga. Kasa oro location no. Tei bwswk somoi nangnai? 50 kilometer bo, apor kon kha. 50 kilometers? Mane tei 2 ghonta aram se. 1 hour 14 kilometer plus no. 1 hour se sok ya. Hello. भाई, किधर है अभी?